Vum 14 Juni un dréint sech erëm alles ronderëm dat ronnt Lieder. Ob et um Enn d'Ekipp, d'Mannschaft oder d'Seleção ass, déi zum Schluss d'Coupe an d'Luucht hiewe kann, entscheet sech de 15 Juli an der Finall. A mat Post kënnt Dir dee magesche Moment live an hautno materliewen. Beim grousse Concours Live the Final vu Post ginn et 5 Plaze fir d'Finall zu Moskau ze gewannen. De Vol an den Hotel sinn dobäi natierlech mat abegraff. Ënnert dem Internetsite magicmoments.lu kritt een all Dag eng Fro mat Multiple Choice gestallt. Dës bis korrekt beäntwert, kënnt een an en Dëppen, wou all Woch dann eng Plaz duerch en Tirage au sort ermëttelt gëtt. Super, ech sinn déi éischt Finalistin. Spillt mat, kommt mat, mat der sech net eleng op Moskau ginn. Fir seng Chancen ze erhéijen, kann een all Dag matmaachen. A wann ee Client vu Bamboo ass, huet ee gläich 10 mol méi Chancë fir ze gewannen. Et lount sech also e Bamboo-Abo ze hunn. An doriwwer eraus kann een de gréissten Tournoi vun der Welt och live op der Tëlee verfolgen. An näischt ass dofir besser ewéi den All-in-One-Package vu Post, deen d'Tëlee, den Internet an de Festnetztelefon bis heem bréngt. Well mat Bamboo a Post TV verpasst ee kee Match, an dat esouguer dann, wann ee keng Zäit huet fir ze kucken, dank dem Replay. Falls de Ball schonn e puer Minutte rullt, kann een de Match mat Hëllef vun engem Knäppchen direkt erëm vun Ufank ukucken. Et kann ee mat Post TV esouguer eng Zeen zeréckspullen, wann een eng Aktioun nach eemol kucke wëll. Awer och ënnerwee ass Post TV ëmmer dobäi, dat mat der Gratis-App Post TV Go. Sou gesäit een och, wann een op der Rull ass, wa grad e Gol fält, an dat esouguer a ganz Europa. An all deenen, déi nach net Bamboo-Client sinn, sief gesot, datt et bis den 30. Juni eng super Promo gëtt. All Client, dee sech fir Bamboo entscheet, kritt 20 Euro de Mount wärend 6 Méint offréiert. Méi Infoen iwwert Bamboo kritt Dir um Telefon ënnert der gratis Nummer 8002 8004 oder um Internet ënnert www.bamboo.lu.